Hello, okolung no, lomtopén? Sé toyal dung. Owé, okolok biyén ngolu? Ato émma ngolu kolai gídak, no asok duto dé. Lomto sa. Accha, okko kapíkangé, case dé okka? Sir, ngok Jongai dé hompoti légangé ngok omodém méyum démmík démsík gela maník takkom ta tatparung. Émpigela supak lopé ngok omodé ukumpé gangkum. Sir, ngok omodém démké ito song chilolopko abik kuma lomna nul magapko teku. Nolu odokko dé odorjo poyo. Jia, case file dém ready to. Yes, sir. Noluk omodok amin okkan? Sir, Karpun émtak. Jongai dokké Migom Doley émtak. Nolu maduriyo. Noluk omodém ngo magap boyeku. Sir, ngok omodém lomna magap deku. Nolumai kumdo. Aiyé. Mépénam kama. Jia, case dém no handle to. Okay, sir. Aiyé, nolu supak gíbong kangkubo. Lédíp nolum ngolu khoborém bikupé. So noluk soidém mari poto. Ngo sémpé mél dutom kamai. Ngo police ém lubi popai. Nai mau mal gísupai. Ei, no na moke gal nokolok gítomna lendunga? Baideo, ngo tanangé dopém gídungan. O, no agín gísuyéné? No agí gísupénam kama. Ngolu gíboyeku nom. Jia, Bikash, gíbo jaku. Ei, kai gíto. Ei, okkom kadunga no? Okkom kadunga? Nokkom pin tani kokki silo dek milbo taniyé bonnam ladung. Hompoti lagidan nom, ha? Bikash! Madam! Dém nokkomé yénito. Odokké no dém okol latan lulen sumoto. Ei, no dém okol latan no? No dém okol latan no? Lum luto. Lum luman. Okol latan latan. Nolu mara ko nolu ipa. Wa, um se melu tali mak. Ei, lukuto kamulo, aragom dokkon. Agom ako tatgapto. No mésu mésula kahini banaila doyingém kípé mílo, sé Bikash bí nom ako démténé eku. Sir, nolum ngo kotane misa dém luyen. Nolum peyap sin ngo ngok nerém na amare masina ngo yalu. Ngo pana ako. Émdak gomsin, ami kolo kotok. Bharap langgel ngo dugla dungai sir. Ngol ne ngom mange. Odokké tumbuane dé ngol mépol tura dungai sir. Aibo, Lokkipathar, Lokkipathar, Lokkipathar. Lokkipathar gíyéné? Lokkipathar gíyé, sato, sato, sato. Bhara edden? 70 tokong. Lomna gíyé bola. Gídanyibo, gídanyibo. Aro ako paya maidagan na. Ei, kai gorom dak, lomnam na bo. Aro ako paya jim na na. Aibo, Lokkipathar, Lokkipathar, Lokkipathar. Ai, nol dokabo ne? Donan okkom itang? Okkosin kama, nowé bomang kumang, okolok pain, angngaranga, asok doto. Ei, tatdang. Kapíyén, kapé sémpé ngolu turiyén? Kapíkan, okko kapíkan? Léko dola, léko domapé. Supak ngolu omé sémmé ayop dola tíla gamo bomo panama mala. Émpigela ngolukké angngaran apin démmé donan kamang. Ngoluk sé opan sé, ngoluk omé aiman lambal gamo ma aitu. No dém bulum madir panam kamang. Ngo dugun ko kostoye, murkongém mokumsuyé. Ngol kapé turdaggom, doma tímap dudaggom. Ngo gatero mosém, édílo sin ngaso dém amo mai. Ai, obo kolop gídang? Bélana ao Sompa ao Bijoy bí Chennai pé gíkang émna kobor ko langkap gídang né. Ai, édílo gíkang émdang? Mélo konno gíkang émdak, kinma, édílo gíkasong. Tani kídí sé Chennai Bangalore émna aipé gípom duda. Bélé mamurkong solo yadune baru. Ai émpém, no konédém gíríksupo langkuk. Ngo ajjok dulen poye dei. Hey, main point dém luto. So jat jat kahini dém bonaila, homoi nosto duyo. Odokko ko kabigan, lomna lubomto. Sir, longé koném, ngok dugla duna moto dém, malik dé murkong kamang émna kopakto. Kapikan silo na alako ké gídoku je? Gari dokolan. Kapikan gari dé? Aito mane. Kapila kom luman, oko kapikan? Silokolokké ngokké appíng hek. Khotom hoi gol. Ngokké létíké dírtung kabo. Malik dé murko lagidé émna gari dé amikol kopakto. Ngo silokolokké okkomin turyen. Ngokké hek dan kabo. Hei, no okko manam buma pinsudang. Édémí poke lambak lenye peyam. Aiye, aiye. No mélígolang, ngokké démsin mété líglang. Ai kai, Aluguti dungane? O, Aluguti, Aluguti katomada, langkam mélígotak. Kapikan kai bí silo aipé mépol dunam pidang? Mépoman kapiyen. Bél Dulesor bí, yamnédém poisangém nusa líktakku. Odok ngom 500ko commission bitak. Okolok murkong bilík dungkum nang kaiya? No kinmane bí Chennai bo dudak émna. Amme 2 bosor ko ikabo, bí polo do 20-22 hajar ko dormangé padak émdak. Odok kídí koi padak émdang bo. Édémpilai bí ne omang kangkanap solai ladu. Sala, auto dé sin katomang. Polopé gípong kapo beya. Gíkang, kapisin ma. Dege amme gíngabla, ukum bomna dongabla dung. Nom pamul ngo kamam dulayen. Dula mangom dupaye bonna. Télésor Purnimangké milbo dé. Motup dunggela sin kampo kampol jil dun. O, no ngo kamangom mépol dulaye bonna. Aidak, ngo gípé bom pamelo. Hei, no okko manambo dugong kandop lulun? Médun na, ngo kamam ukum sé kabi enam na. No okko ngom métin sumane émmílo? Milbong kaman nengem, amme aiman amiké kadak. Ngo démpak posodak. No dém mépa lagima, aé aisul dumílo, sékosin okkosin émnama. No émmílo aiyop duyen. Kapil dumain, okko manam bulum lugol dudang. Kai, abin nota kubo. Babu, no okolok gíyen, ngolu mépakgela gíyen. Atéro ngo okolo dudaggom noluk asin kérang duye malang. Nolum ngo asin angol duye, no koyo agom lunam tatlangka. School ém aiyop gílang. Ngo chocolate bombi kumalang nom. Sé attarém borai bitakbo dei. Oiya, migoma, nom motéb gínam dém ngo mélík sumang. Kérang so gertahul donam dém, ngo aipé médagai. Owa ngo atisin ma, ngoluk appíng kainam légang amin ngo motéb gípam na lendung. Nanya bí mépola mélík polai, gíteng kattengé aiyépé. Oi, migom kai, lento bopén. O, élé Rakesh bí gípé dubo nam pidak kai. Kai amma. Ngok luirnam kídém tattobo pada. Aiyop dulang dei. Oyo agom lunam tatlangka. Sa Rakesh. Kai. Sebege. Aiyop gílang dei. Aiyop gílík polang. Oyo, aiyop gílang dei. Awo, aiyop gílang dei. Méposak. Samulo. Aiyop. Odokké sir, Chennai bo gíla ngo agerok join to. Maje muje ngoluk babai kao Rakesh ké mobile lopé phone nangkul ngok yamné dém ngo lupo sudungai sir. Are bro, no lendungai pone sir? Silo ngokko morning shift. Oh, morning shift. Acha, iya. Hello. Hello, Rakesh. Sékon? Ngo na nok migom kai. O, Migom kai. Kapé aidun? Aidung, aidung. Takesa, no okolo dun supak? Ngo dolung sé duné. Kapé, aila gípítai kai? Nok mobile dém ajjoko ngolu ukumlo bombi polayané. Nok mama mana ajjoko lupésupénamko dungané. Kai, bombiyé, bombiyé, supag bombiyé. Baru, gídakbo. Oi, mamo. Ai, éra tani kamané? Mamo. O. Oko kapí kai jegga, aipé mépol gídonémpé idak dé. Mamo, mépoman kapíyén. No sin tatbémílo aipé mépoyé. Odokké supak apongko toník potabo. Agom dokko lupotopén. Tíngkan dokan mílo tíboyémala. Migom kai bí supak ngom phone dagai. Nom lupésuyé émdak. Okolon sang. Lupoto, ngo phone bipo. Hello. Hello, Migom kai. Séna mamo bí. Hello, Migom. Aidun? Aidung, noluka? Aidung. Aila dung ai, kapé kap solidun? Kap solidobon. Donam tí:nam mana pírík parak dakboné. Dukandarém sin kotíl dungkubong. Aiyéna supak kolokké mépénam kamabo baru. Dorma pamíl ngo Bishal gíkun na murko dé. Aín mana ajjoko lupésulu dakané. Kamané kéra dé. Aín bí school gíkang, gírígé sukanyi kubo. Ngo baru ekedin poisang Bishal gíku dei. Dukan dok dar dém bibit polangko. Aiyé supak lépola boi. Ngo lédu phone kupé baru. Apiném sin domana je ngo dolík popé dei. Aiyé, no mépénam kamang. No wong ayop dulang. Yegga, nok kai bí phone mílo bombi polang dé. Ai, édém du bombi ma bidoné. Okok doboyané supak nom? Ai, okkomé dobolu dana démai bi. Gísato mílo yegga kai. Oye, okolop gídan? Ajna baiya, ejenela ambín bidungkum dak lapong kaku. Kai, serial ko kapolai. Oko serial en baiya? Are Mising video ukum dé notun serial ko bidung. Oko den baiya? Pangné dena. Baiya, kapénam manampé kotsupak kangkupobo, ambín ko lapong kakupé. Oi, mobile ko mala ko alingém sin kapé. Nok milboram mobile ko degel bilík tokum topen. Adung lupai pé. Ei, tatdon. Nom na agom ako lupomna phone tungané. Édíko no ngo sémpé Rakesh mé goglang gogla nom luposul luyen. Ngom mobile ak rétéipen. Émpé ajon keypad mobile ako rébipam na mobile lungai baru. Lagiba ngom ajon mobile ém. Ngom screen touch ko pak lagidak. Édíla agér kamadorém serial koi kaman pé lagidak mala. Nom siné édílai video call igel kalu dak mala. Aiye, dorma sém papobo baru. Régel Bishal kupé. Okko, aroi. Yegga nok kai bí ngom screen touch mobile ko rébiyé émdak mala. Nokgar kasam pinak laye. Aidak mamo, dodan línak tíbola bong dei. Hello. Supak lépola. Aiye mílo Migom a. Aiye baru. Game khelai dun bíra? Ma bíra. Facebook sona konang ko message siyosul duna. Okolok konangan bíro? Bíro koné ma, anu buari na. Ai bíra. Buari dém kap luposukan, bíkké milbong kamané? Dung bíra. Milbo do kamadém luposutan ajjongko. Het bíra, ainé agom ma dé. Ngolukké sin ngom ma ukum dém mépakgé gítang malang. No agom dém talla posubai bin médung. Bíro, ayo mosu sulangké, aiman amiké kaik péké. Wow, babo. Kai bí moja laba milík takkun. Édém yegga kapi pain supak. Sé mamo okkom sin ipanam kamang no. Kai bí sima malík dan gel bilík takkung. Kap luposuyen nok kai mé? O, dupoto ngo on biyé malang. Sékkai mamo on kabon. No supak kai mé luposula aibo. Saiga, nílík kídé nok kai mé. Nílík biyé na. Hello. Hello, Migom kai. Mobile ém patakbo. O, patakbo né? Sé nom mamo luposuyé émda. Édé. Hello. O, hello. Migom. Mobile ém patakbo i? Patakbo. Katok Karpun. Sé mobile kídí sokki sim siro. Dekko ainé agérém sin gerradak, aiman agérém sin gerradak. Din kala aimang. Émpila no, ayo, mémi sangmíl solailang mobile dém. Hey, nokko ngo ménampé kokang émpé luira duje. Ngokké aiman agér ko geryen. Ngo kindak no aiman agérém germa émnam dém. Émpidak gomsin lédík doyingém saik luposularang. Facebook, Instagram, no édém bulum use yoka. Édé bulu aima. Odok bulukki tani aima bidak. Okko binam ngo édém bulum use goyenam? Nosin luma luma agomém ludak dé. Security 2 number gate पे रिपोर्ट कीजिए। अच्छा, ठीक है, आ रहा हूँ, आ रहा हूँ। Lépotok dé tani garom daga joko. Aiyéga, okon Facebook, Instagram dé? Ei, mama, édé bulu, okolai lok kangkin tatkin manam taniyém kangkin sugela luposunané na. Édé, nolu buari tani édé bulu use pé lagima. Karpurmé ngo Facebook, Instagram use yoka émna aipé lutumka. Émpigel bí tattoma. Facebook lo oko okolok taniyém ai bí kangkin sugela, number ém bigela, phone lo luposunam ko irop sanggang sir. Ai okon Facebook dé? Migom migom kapila édém iyoka émna luton. Kangkísai baru. Profile picture ém okong mayan. Selfie mari popé. Oh, éla abiné multai. Friend request. Okkom bina iya kon. Hello. Hello. Hello, Karpurmé bí. No sé:kan? Ngo na Diyan, mal Facebook do kangkin sukaman. Oh, oh. Kapé odok kaila dun? Aila dung. Okkom ila dun supak? Ima okkom sin, appuno kírísém asi péling ladung. Oh, okom orang sék sék dun nokké supak? Ngokké, ngok amidé, nani bo rokko omé ako dung. Nok tanidé kamané émpum supak? Kama bí Chennai bo dudak, mélokon nong gekang. Oh, no jori dokolokkan? Ngoi, ngo sisi dokkai. Sisi dokkané? Sisi dok lékkem gídungai baru dei. The person you have called is speaking to someone else. You can wait. Kom baru busy. Oh, okom mai émto no? Oh, ngo Pegu mai, ngo dolíl gídung. Oh, ngolu nongok igom abu pun purika. Ngolu Pegum igom abu bokte. Hello. No ka oko jadan? Kudu waiting na dungka. Oh, ngo milia kona dei. Émpigél nolu miliyém okopé gogduson? Igomako gogdang ngolu. Émpé mama, homkapé émdan yébong dei. Aiye. Hello. O, mamo. O, hello. Kapika na ayo luposulimané pina? Puna luna. Émmílo lédupé luposulangkupé. Ngo punyéku dei mamo. Punangku kaiye. Hello, Mikom. Ai no séko médémpé luposul dun nona? Édé, omé lubil dungan na. Agomako lubil dungan na, démuna. Omé luposudusong, sékomai luposudusong ngo kinmabo dei. Odokké ngo su phone yéku baru dei. Aiye, lépoto. Aiye. Sa. Kai omma. Omma, no silo agí school gísupongkang dei. Ngokké phone kadung, ajjo luposupopé. Aiye wa. Hello. Oi, amé sé simat kabong. Mobile dé kamadak do aidagai. Mobile dé katokuném, asar pémin sar godu. Hello. Kapikan noko yukong phone dém receive man? No kapil supak kumé so phone dang? Nani dudang mana? Émpé ajjo honde honde gamna dudang ném pida. Dokabo. Noka, dokabon. Domada, darobo dung ngo supak. Migom ném phone dun. Supak ko moi sutu bu duty gída. Okkoi kapika so? Ai bí séko odokko dik busy lun baru. Émmílo no luposupoyéné? Luposupopayéda. Milbo dé émtona mei, édílopé émna luposulinga. Ngolum so no émpé luposuliman. Ai, simanné sé, okokkomé lugodaksong. Ai, sékom luposul dun ba, asoitpé busy lu je. The person you have called is speaking to someone else. You can wait or call again later. आपने जिस व्यक्ति को call Ajjoko luposupola émtagané na, nutílai dung. Nutílung. Aidak, émmílo luposupoto dei. Aiye. Hello, Migom. Oi, no sékom odokko luposul dungan no? Nok milo dém luposul dungan. Okolok milo luposuyén? Sékom luposudu yérém tatpotopén. Ai, nom odokko phone na no tatsumangane kasumangane? No édémpé idune. Nom ngo édémar piyépé émna mémangai dai sorik kaman nenga. No agom ném lubat dumalang. Payépé silo kolokké. Katilik tomin. Are? Are? Kapikan, oko kapikan? Oi, Bonori, ngo phone dém katilik juje no. No besi bat dumalang, block poye nom ngo. আপুনি ডায়েল কৰা নম্বৰটো Block tumi. Ai, kapias? আপুনি ডায়েল কৰা নম্বৰটো বৰ্তমান ব্যস্ত হৈ আছে। O, accha. No honde kané nai? Émpilana no bolokké gísang ékula no édém murder toné? Ma, ma, ma. Baideu, édémpin doyima. Émpam nong na kolan. Sir, odokké sin dek doying duda. Ngo lungamai bada. Luto, kapikan odokké? Sir, odokké longéko cartoon ké phone ko ngokko sopé angkang. Kapikan sé Bonori sé silo ngom phone ka? Oi Bonori, kapikan? Nong miloram sil luposumane no? No édémpé agom nung kodop lusarna luyémílo, kam ngo agling samayen. No kodém émonam déna ngom agling samodang né. Ngo ajon arum kusine phone so luposula mabon. No ngom agling samoyémílo, émpilana block la latuné. Ngo motepé dunggan sumogela, nok sorit kaman sémonam dé. Ngo angka sama dik kimon agji ngom kinsudang. Aiye, ngo silo kolké sékom si luposuge mabo. Nommo luposul duye. Aiye, aiye. Nok dosok dardém léngkanpé lagima. Okai lagidung apéyam. Okkom lagidang luto. Ukum séna okkosin donam tínam kamabone. No dorma pamandane. Poisang kona ajjong maluk biya kumalo. Aiye, aiye, ngo sugam bisa lékupé. Ai longko kai dungkan daga malang. Poisang kídídém okol koros dun no na? Poisang kapé koros dak, nosin kindak malang. Ei, tatkítok. Kapékan? Kindang, aipé asiné ngo dung. Ajjo kayapopé. Thut, siman nésé. Aiyé, ngo duty lung, sugiyangge kul malík bikupé. Supak lépotobong. Aiyé. Hello, Diyan. Kapékan, no mokoi doyingko lutaga malang, kabo madané? Kabu yebo baru. Sugam malík bikumdak, malík bikumílo nom ngo phone kupé dé. Émpigela, silí payam aidagana. 5000 ko minam kané? 5 ko nam tangan. Yampo panglo gílenyé. Bro, sin no lomnai gíkun? Bro, lomkada. O nosin gípídung kubo. Ngosin gípídung kubo. Édé bro, nok mamam poisa 15,000 ko malík bipo dépen. Ngo cash pé biyen na. O, aiyé, aiyé. Sé number sé? Édé 60. Okkom idun aténa? Attar boldung. No okkom idun? Dokabo dogeola naik donana attaro kídídém béladung. Émmílo kati popayéné atéra. No édém mato dé, sém mato, phone dém katiyoka. Ngo ajjok bangam ké luposuyeku. Sé bro, gíkang dé. O, aiyé. Ngo asi gísuluk pungkap. O, bro, subota. Sém bom kang bro. Ngo phone popé dé. Are? Kakun sé? You can wait or call again later. आपने जिस व्यक्ति आपने जिस व्यक्ति को कॉल किया है, Hello, Diyan, ngo bangap takbo. Lenyibo baru supak. O, migom kai. Kapé, aidu yé? Aidung Rakesa. Rakesa, no ngom ager abang gerbi payéman. Nok mamok kinmangopé nok attam luposupénam kodung. No mobile dém bombi polayéné. Kai, bombi éna baru supak. Nok mamom manyi pésin kinmo poya agom dém dé. Aiyé mílo dé kai. Okolop gídang né mamo, dépénampé ségéla. Ei, ga town lo gípong kapé, bank account ém KYC bang ipong kapé. KYC ém bhangilang, sékai kasiném bhangi mapé. Igo bisiné kukumé ludaksong. O atta, tellai dun? Séka, Rakesh bí, gísato. Atta, ngo na. Tetpoto do. Atta, migom kai bí na. Nom atérong luposuyém na ngom phone dagai. Ngo nulík bipopé. Hello, Rakesh. O, migom kai. Sé atta bí. Édé atta, luposuto. O, hello, migom. Owe. Owe, nok yamar aila dun. Owe, silo ngo ayo matorong pé masul du. Migom, no kapidun, kapduné? Owe, nok yamar ngom sokrin mote soba atrong malík gela. Supak bí ngom kobor kosin lato kuma, asin ange oto kuma. Okkoi kapidu so owe ngo, okkom siné kintu kuma ngo. Yamé sé rolokké yumalo mobile ngo ngom luposul dudang, nom luposumané? Sim siro bík saukuri dé, posukan da owe. Nom luposumaném sékom luposudang? Supak sin kangkanopé ségel gílendak. Sim siro bojar attaném sin rénamém kinto kuma. Ngo to bím ngok dorma poisa dok 15,000 ko nulík bidoku. Ai okkom kapidun murkong kídídém bí? Migoma, sé agom sé aima pidung. Nolom na okai ko ito. Ékéma mílo sé yamé sé nguluk tuptém payé. Aiyé owe. Ngo mami supopé. Édé Rakesa, mobile. Atta, okkan sé doying kílí sé? Okkomai lul payébon. Sé bulu aimané sare. Ngo agom kílí sém tatla asorit dumun. Mamo bí tu sémpi mangai. Aipé maidagané. Ngo biswas lama bidung. Sim siro amme. Léngkan sudag angupé, gerdag angupé. Ator dung. Ator bí school gíkang. Nanyi bísin arík gíkang. Murkong kona aru 2000 ko pass iya mílo JEE dém bipénam bidung. Okko, no mélo kondung 5000 ko bikamalang? Okkolo ngo séddík lomna manage lain? Ngok tani dé tu 15,000 ko mélík bidakkun. Nanyi bí tractor dungmona émna 5000 ko lapak iyemílo, nom ngo 5000 ko biyemílo, ngomsin lagidag malo okai okai korosang ko. Aiyé, ngo kapé manage bonam. Kai video call. WhatsApp do nuto. Ngok bilíkkuna murkong kídí rokki dong milo kídí mornam dunno. Sum maru buwa. Sum. Migom no kapé? Sil kapi do biya kango. Ai, sum benda. Ai. Sékono? Ngo bona, okko kapika? Kapi do ngom lupusul dunno. Ngomin nom tatpénam. No sékon? No dokkom ikol gado? Entong na mana? Ngong na ngami. Sala kutti. Lupusul tu kapu ngo. Migom, no lupa papa suma gísadungku je. Ei, sélok sokriam sakapam na gísadungku. Sala, ngom bolo motep tu mogen, soi saka bindu to. Okolo mokan ngo, kapé jemon mokan ngo. Odokké no mobile ém gapetto je. Ei, ngo kapé légam kapé ye. Ei, ngo ratak. Ngo kapé légam kapé ye. No sékon lupane de. Oh, no sékon lupane de. Oh, ei, puto, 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 puto. Sékon puto, puto. Puto ko pasadang ba. Sambo. Kapé ye. Ai, de tangki kula ngom damuk lala. Ngom lomna kérek sutai koi. Ai! No mo dulu algam don. No mo koi biro don. No mo koi biro don. No mo mo tan tan di di no. Sambo kini cek. No mo silo. Ai! Gai ko jai. Kini de ko ko sokka. Kita. Sir, ngok asin sé tik manying mal le tagaji. Ngo ataro modok légangé. Galuga boro ko, nérém, saria boro ko, ngok tumbuané nérém, galuga boro ko rébom bilangkula. Émpigela, ngo ataro maném ngimodém silo, silo bai kapa. Ngok tupta je kapin tupta ko. Ai, ai, ai. Baru, kapanam kamang. Oi, Bikas. Sir. Asik labi takai. Sir, আজিকালি এইবোৰ চব common case হৈ পৰিছে। Milbong kídí bahir ager gerkapé gídak, néng kídí soli lima ila dudak. Médír yo, médír yo, sasiyém típoto. Odok lédup kapikan, lugíto. O, migom bí gídungkuné, no yamé amé okkom ton? Élé school lokké atér mé gípak bol gíkangku émduda. O, letera nom bondorém sokalla du okkom pai. Gímoto kuk bím. Émpidak gom ngo atéro mama, mapakla dulama. Bím owa gírik supoi ngo. Atéro mam gírik supoi ko ngo. No dungmoge kul kap kal dulangka. Omap sob gíang kumada. So no omupé makan mal gayok dei. Yampo, ngok omodok mingmodém ngo kabek kumamílo. Ngok gerpénamém sin ngo gerbomye. Ato dé édémarpé lupoyo. Karpun mangom lékongko lupo sumote. Ngo kindan nolu ngom aglila, bulum lé sille takam nandé. Nanyi, Isore émna nolum kumdung. Atér mangom lékko sumote. Okko, atér bísine kama? Ei, okolokoi maikun magap langku. Yampo, nati dém na omodém ukum soka bek kumamílo. Agomé aimaye. Odokké ngo bulum makau gílen dodom. Nol sogabai to bora sir. Ngo agom sém biswas nam biswas manam dé noluk doying bong sir. Okko arron, okko mission édém tung lale ruye. Odokké jiya. Odokké okko midang, okko miman details dém bi. Karpun ké képenna mobile dok, WhatsApp, Facebook, odok data recovery dém, cyber cell do imoto. Yes, sir. Immediately. Let's move. Sir. Oh, jiya, luto. Ngoluk cyber cell dok data recovery dok mote, Karpunké Facebook WhatsApp do Dhyan émnam taniko aipé luposunamko lendak. Odokké Dhyan dok number dém trace la katoném, supak édé number dém off la letak. Accha, SIM démpé mílo sék aminé register adungan? Sir, SIM dé Rameswar Pegu émnam tanikolok aminé mi register adung. Émpigela édé tanidé ményíng konyíngké corona do bong already dead kang. Tanidé sir ngolukkom yam dui khoj komin agotiyapé gíladung. Bí émbum tanikomang, mastermind taniko. He is almost genius. Bí jimanei genius nohok, police alaklokké bí basirula mai. Sir, bík number do dék Facebook account dung. Bík asol amin okkon ngolu supaksin kinnamada. Bík target dé kangkan kangkanné buari néng apak. Supak Karpuno bímang. Bíkkémpin dék néngé phosila dung. Ngolukkinpé bí supak ako notun scam ko start kupé émnidung. Silo bí notun Facebook account kosin khulitakku. Bík next target sékon édém na ngolu kinnama pidune. Next target dé séko? Jiya, তুমি কাম এটা কৰা। Yes, sir. No fake Facebook account ko khulito. Profile picture do buari émpigel photo malíkto. Odokké bím friend request ko malíkto. Sir, édémpé bím ngolu sogapla ailang. চান্সটোতো ল'ব লাগিব। Bí কিমান genius, ইয়াতে আমি ধৰা পেলাম। Hello. Hello. Good morning, Jiya. Darob madane? Darob yebo. Wow, nok alí aipé tatpoda. Nitom ko mokanda. Ajo do modagung ai baru. Émpigela supak édém bulum imong gumong ai dokuma bonana. Oh, lugabu tomin émpum. Nitom ko mopak líktokai lékko ko. Rokom rokom pé no sinda. Édíla ríksumíl mobiyé nana. Odok légang na phone tagane. Okoi age légang noluk side do pé gípé émna lenna dung. Kai sil konta ríksupolai. Ngo anyi madak. Odokké ngo kumso okkom na lugel gílenye. Okoi bahanang ko bonagel gílento pin. Odokké bojék deri mada. Lékkong kong kapat gel gíkun. Ngo ajjoko mami supopé baru. Mami supénam okkosin kama. No Mungseng émnam restaurant dok gílang. Oddíng kanté o ríksuye bona. Aiye, ngo ursula supopé. Odokké kapé ikanye son? Gídan nang deji. Kapoina baru. Sir. Jiya, tetto. Sir, good news ko dung. Dhyan bí ngok friend request ém accept tak. Good. Any progress? Sir, bím ngo Messenger do luposuka. Bí ngom Mongseng émnam restaurant do ríksulapé émdak. Supak kapíyen, sir? মই সেইটোৱে বিচাৰি আছিলোঁ। জিয়া। Yes, sir. Bikash. Sir. Civil dress ko geto. Édé mastermind dém etgap pongkai. Sir, édé buari dukbo ne démé? Yes. Let's move. No alert la dulang, ngolu sorotai thakim. Odokké ngolu phone kídí sé conference la duye. Bikash, nolu side la duto. Aiye sir. Ngo arang alop gasu. Jia, oduto. Bikash, be alert. Si Samsung ngolu miss lamai kadudi. Sir, ngo alert adung. Gamule ngolu biye. Sir, message ko bikang képe. Ma, ma, ma. No supak bím message biye supnam kama. Bí alert pagi. No, no, earphone dém ayub lasi suto. Sir, tani gípídak bang. Alert la duto. Jia. Yes, sir. Be alert dei. Okay, sir. Hi, Jia. Oh, gípídubo né? Traffic jam nana ajjok deri kam kané. Oh, lomna okai lato bong konong sigabo. Relax, relax. Okkom den. No okkom do bole dana démé lato. Oh, édémpé. Waiter. Bikash. Yes, sir. No do gate do. Ngo sé lamko soko sokabi. Okay, sir. Kapidang tani dé posokam dang pidang. Ma, sékai kabek ké émnana. Kabek tum kapidang. Aimang ngo silíng gípak boi kunam. Édémpé. Hey! Game over. Nom pak sin ngolu gíboyeku. No malang ai buari kapana dé. Mister Dhyan, you are under arrest. Hey! Nom tadang lo pak kangkan kangkan buari mengkan. Hey, tok. শালা ৰমিঅ, হা? ইয়াত ৰমিঅ দেখাইছ? ৰমিঅ তো, কাৰো নহয় দাদা। বিকাশ, madam. আদুৰা ৰমিঅ, দম তো লো। Hey, kono ta, lumna to. Jia. Sir. Okai lulen lulen ma. Sir, amun tani komang sir. Okkom sin lulen mang. Hey, no lulen luman. Ha? No lulen luman. Aya, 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 sir, sir. No lulen luman. Aya, sir, lubidu bong. Lubidu bong, lubidu bong. Aya. Bikash, sir, kulito. Aya. Sir, ngo Facebook lo kangkan kangkané buari mímbír kídém kangkin sudak. Odokké aipé madak émna luyat gela. Bulum ngo ríksu kapé goglíkta. Ríksu kodo bulum drugs ém bigela. Bulum ngo Assam bahir pé supply líkta. Édémípé karpum mésin ngo Facebook lo kangkin suka. Longé ko karpum ké milbo dé. Ngunyi luposunamém gagla. Na milbot aipé gemin suka. Odokké karpum pé ukumolokké dukpakla. Omodém gíbol ngokko sopé gídagai. Ngo supak kapian, no ngo matin sula ngo milbong arang mapagil gítak. No ngo moté pé gípak gupai malang. No mayo, nom ngo moté pé gípak gupai malang. Émdak gum ngai pé posodung. No ngo matin sumane. Ngok dudak sokkom posop lagi dang. Émí pilai mapang mapagil nuk kerasop gídubon. Émul supak kosam ka kapien? Kapien mane, ngoluk laddi lona dumunyene. Kato, yamporo ngunyi ké sinman, ommang lenyen. Odomalang sé koné sé, ngunyi ayang kongkok do rinji bila manggam marabla duyen. Émul kapien? Koné sé mustelon mapayen. Supak émpam karpum bulum okol latang. Nomna luto. Sir, karpum buluk group dém sim supply nam doyingai. Buluk gari dé supak Moridol petrol pump dé ngom doyala dupu. Jia. Moridol outpost dé hékka porida? Moridol outpost dé Sanjeev sir ko porida, sir. Oh, Sanjeev. Lomné inform bikto. Okay. Ei, émpam omorém okol kolto? Sir ngo, ajin kolok bingne sim imangai. Émpigel karpum ké omodém ngo banas pé pala, ao omang kaman nirang kolo, 5 lakh lok kolukto. Business nai, no tani business itu. Tani kídírém pangkumílo aidubo. Pangkumamílo nom ngo kabi aso. Oi, Jia, Bikash. Sir. Let's move. Sir. Ngo spot sé dung. Gari dém kabek takbo. Sir, ajjok lomkam na gíto. Driver dé dukkupam ni idubo. Ngo dukpuran dabo. Dukpuran dabo. No dukyat toro. Sir, sir. Hey, hey, sir, মই একো নাজানো, ছাৰ। বাবা, ছাৰ, মই একো নাজানো, ছাৰ, মোক এৰি দিয়ক, ছাৰ। কি আছে? ছাৰ, মই একো নাজানো, ছাৰ, মই খোল, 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 জলদি। কি আছে? একো নাজানো, হা? এ, কি? Oh my God. চালা, তই একো নাজান, হা? ছাৰ, সেইবিলাক মই একো নাজানো, ছাৰ। Mister Sanjeev, no bím arrest to. Odokké no, Jia, bulu mélo gari lo malíkto. Bikash, no odokké ambulance phone to. Sir, konéng kíríngé. Aka ko. Élé gari olop gíto. Aiyopé, édé, turasuto. Sir. Aiya, phone khulibito. Aka ko malíkto. Sir, sir. Sir, konéng kíríngé. Sob, sob gato. Sir, sir, sir. Aiyopé kal gíto. Ha. Kako. Bikash, aru konéng kíríng masih bito. Migom, migom ngom mé:sutei. Atíma, kapisin ma, no mé:dír yok, ngo gípídungkubo mala. No kamala ngo, aimané sara mé:bukang. Kapisin ma, ngo lukumpé gíkumalang supak. Atarmé si yampo gíksukupénam, no kínggusuto. Babu. Atar. Babu. Mister Doley, noluk kíríng ménggésunam kídídé, tani rénam konam bepar ko sé moyopé émna ngo, uimanyi osiné mamangai. Kapíyén sir. Ngunyiké lamín gímín sunamé, silo 12 bosor ké ikam. Émpigéla omang kato. Ngunyi onath ashram lo gígola, omang légangé magongka. Émpigéla patoma. Odok arado, gyan émnam, koko, koné sém gílpitagai. Émpila ngunyi omopé pak toríksul dubolo. Omopé lanam dém ngo tatlíksudung baru. Émpigéla murkong 5 lakh ko binam dé kodo ingan. O sir, murkong 5 lakh ko binam dé ar. Émpigéla sé koné sém rétak émna ngo bimangai. Bulukké onath ashram ko dung émna pak édém ngo donation pé bulum bitungai. Mister Doley, siyum sé édém bina dek scheme solila dung. Nolu jahata taniyém lígampé bisarnam dé aina gomma. Okay, Jia. Let's move.